İyi günler. Yalova'ya bağlı Armutlu köyündeyiz. Armutlu köyünün denizi meşhur ama aynı zamanda kaplıcaları da meşhur. Eski zamanlarda bir gün Bizans kralının kızı hastalanır. O da kızını askerlerin karşısına hasta bir şekilde çıkarmak istemez. Burada kaplıca olduğunu duyar ve kızını kaplıcalara getirir. Kızı burada şifayı bulur. Burası dediğim gibi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de etrafı armut ağaçlarıyla çevrili bir kasaba olarak geçer. Güzel bir beldedeyiz. Mutlu günler. Baba beni gebersin ya.